Sai-sai saq merendahkan diri eleq dengan saq sugih. Liginahu, karena mut boye ruen harte benda saq lueq, mu ite nyokor. Nah niki, siapapun yang merendahkan diri kepada orang kaya lantaran mut boye ruen harte benda saq sugih, faqad dzahaba sulusa min dini. Wah telang due per telu bagian agame neleq awak. Masuk saq laki, sai jari kali kubur melen, kire-kire pejabat kali am kubur. Wah, batur saq kancen saling ngoloq kadang, saq kancen bebagi mako, bebagi rokok. Ye kaye peringet. Man asbaha wa huwa yashku diqal ma'ashi faka'annama yashku rabbah. Sai-sai saq bilang kelemaq mengeluh oleh ruen kesulitan idup, maka sungguhnya pade kenen kance mengeluh kepada Allah. Wah, kelemaq aru, ndeq masaq tenang jelo. Wah, betemu leq sesangkok batur. Mun becerite susah. Niki, subhanallah. Lamun wah man asbaha niki, makna asbaha, ai dakhala fi waqtis sobah. Waktu masuk pagi niki. Wa huwa yashku ilan nas. Mun pecerita ruen segale kesulitan, kesusahan irup tipaq manusie. Nggih. Diqal ma'ashi faka'annama yashku rabbah. Maka dia hakikatnya mun petelang ruen nikmat ne. Seharusnya mengeluh niki kepada Allah. Jadi, wasyukayatu la taliqu illa ilallah. Sebab segala ruen keluh kesah niki den kanggo tipaq dengan lain illa ilallah, kecuali kepada Allah. Itu. Fa innaha min jumlatid du'a, karena sungguhnya berkeluh kesah kepada Allah bagian daripada doa, kanggo lamun tipaq Neneq. Lamun tipaq manusie, ye jari coba, jari fitnah. Akhir kadang-kadang lamun becerite susah laloq tipaq kance batur, mut petelang ruen rahmat Neneq. Ye makna niki. Mulek susah side aget semeton. Lueq tom ngaru ngare. Usahe melancar. Ketaq tetep laku. Mako masih irup solah. Aku ye rue. Aneh. Niki ya. Padahal nyeket memuji. Laguq lantaran itu seolah-olah kemudian, oh, tu doang toq rahmat Neneq. Seolah-olah rahmat Allah hanya kepada orang itu. Seolah-olah rahmat Neneq tipaq dengan saq mut kagumi, tipaq dengan saq mut kasup. Sementare ite, aku ye rue, anak kelueq, penyusah kelueq, utang kelueq. Seolah-olah ndeq naraq rahmat Neneq tipaq diri. Itu yang menyebabkan kemudian Allah borong ngican rahmat. Eaq-eaq tiaq tebantu isiq Allah. Laguq lantaran siq genem taran tokol leq sesangkok batur, pecerita susah, akhir tetutup jalan rahmat itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ni. Araq genem ngayu kelemaq? Ndeq, ndeq sekali. Ya, mudah-mudahan kanggo ngayu laguq ndeq kanggo kelemaq aru dengan den wah siap yang dengah cerite macem-macem. Ye mun pecerita, burung kena pengupi nepin bale. Lantaran ite saq becerite susah tebejulu. Nah, niki. Maka itu sungguhnya pade kance petelang ruen rahmat Neneq niki. Nauzubillah, nggih. Amma syukayatu ilan nas fahiya min alamati adamur ridha bi qismatillahi ta'ala. Nah, niki. Adapun orang yang berkeluh kesah tipaq pade kance manusie, min alamati adamur ridha, bagian dari tanda dengan saq petelang riden Neneq bi qismatillahi ta'ala, atas ruen saq tican isiq Neneq. Seolah-olah, oh, nie ndeq tican rahmat, nie doang tao. Itu ye makne. Padahal ndeq nie kalimat, laguq kalimat saq kene side kaget semeton aku ye ruen. Pade kene. Seolah-olah mut petelang rahmat Neneq. Syukur mbe saq masih tican idup. Aneh. Timaq saq susah laguq masih tican irup. Arti napi lamun tican susah masih irup, berarti tao tiaq selesaian ruen penyusah. Lamun ndeq tao, pasti temate siq Neneq. Lamun te ndeq tao nyelesaian ruen segale penyusah di dalam hidup, mesti kita diambil oleh Allah, mesti tiaq tegadingan siq side Allah, mesti tiaq teambil nyawe ti siq side Allah Subhanahu. Berarti ndeq sanggup lebih jatah rezeki. Mbe saya jadi ngurusan utang barih. Ayo lem berlaku terus pembawa acara, tukang guru kaya, tukang pekelar, ruen utang piutang mayit tipaq dengan mati karing leq. Nggih nunasa jamaah uli semeton saq ninggal niki, lamun araq ruen hubungan sosial saq kurang, tunas maaf. Sampun napi jemaah tunasan maaf nggih? Nggih. Terus kedua masalah utang piutang. Saq beleq ikhlasan nune. Lamun saq kodeq timam saq tagih. Atau kebalikan kan bahasa Tuan Guru. Tunasan ikhlas nggih? Nggih masih. Saq kene nggih, saq ndeq nuah berutang, saq ndeq nuah piutang. Saq ndeq dengan jaq tedoq no. Nini baik. Laeq piaq open maku telu sampi menoro suni misal. Nini baik ikhlas dengan setambangan haji laeq. Uli wajar dia ikhlas, sengaq hak dia mes. Dia ngadun keluarga harus menyelesaikan utang piutang almarhum. Harus diselesaikan. Dendeq lantaran tiaq lila, den maiq baruq ganti mati. Justru ia taon terselesaian. Dendeq merasa ite pun keluarga saq tebilin, tekad kita harus itu. Dendeq julu mikiran apa jari sedaq ngupi, ya cukup wah bareh kupi. Saq lainan, kewajiban kita menyelesaikan tanggung jawab almarhum almarhumah. Ia tan niki. Nggih? Nah, ia tan niki. Adin saq kemudian bagian daripada cara terunguq rasan keluarga saq mati. Nah, niki. Nah, ini jadi kendala. Nah, sehingga orang yang kemudian berkeluh kesah kepada manusia seolah-olah ndeq neride isiq ruen ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ruwiya an Abdullah bin Mas'ud qala, sebagaimana yang diriwayatkan oleh sahabat Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala uallimukumul kalimatil lati takallama biha Musa alaihi salam hina jawazal bahra ma'a Bani Israil." Diceritakan, diriwayatkan oleh sahabat Abdullah bin Mas'ud, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala uallimukum," mele mendeq lamun kiaq ajah. Nah, iye bahasa Rasulullah niki, tipaq para sahabat. "Ala uallikumul kalimatil lati," sopoq kalimat, allati saq, takallama biha Musa, ye kadun Musa bedoe. Nabi Allah Musa alaihissalam. Hina jawazal bahra ma'a Bani Israil. Nyeken saq rapet pesisi laeq yaq nyebrang lautan bersama Bani Israil kaum. Mele mendeq lamun kiaq ajah, ye manik Rasulullah. Mele mendeq mangkin lamun kiaq ajah sopoq doe laeq ye doe Nabi Musa nyeken saq nyebrang tipaq lautan niki, yaq nyebrang lantaran tekejer siq Firaun. Napi makne doe niki? Doe niki adeq saq ndeq selalu berkeluh kesah, adeq saq ndeq selalu ada di dalam kesulitan. Doe niki, insya Allah, ye menghindarkan tiang pelungguh sami dari segala kesulitan dan kegelisahan. "Ala uallimukum," manik Rasulullah, mele mendeq lamun kiaq ajah. Nah, mangkin lamun pelungguh sami, yaq baceang napi ndeq doe. Napi doe? Faqulna bala ya Rasulullah. Ye basen sahabat Abdullah bin Mas'ud, "Bala ya Rasulullah, tunas ya Rasulullah." Nah, lamun tiaq kire-kire tajah mangkin doe Nabi Musa, tunas, "Bala ya Rasulullah, tunasan ya Rasulullah." Napi manik Rasulullah, "Qulu," ucapkan bersama-sama. Iye care ngijazah doe Rasulullah. Ucapkan qulu. Nah, niki aran fi'il amr. Nah, dalam bahasa Arab. Qulu lil jama'. Nah, perintahnya, lamun meno, nah ni beriuk-riuk pada baca. Apa doanya? Allahumma lakal hamdu. Allahumma lakal hamdu. Wa ilaikal mustaka. Wa ilaikal mustaka. Wa antal musta'an. Wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Apa? Sekarang dia apa? Allahumma lakal hamdu. Wa ilaikal mustaka. Wa antal musta'an. Lamun wala haula wala hafal nggih. Nah, niki doang terus makin. Allahumma lakal hamdu. Wa ilaikal mustaka. Wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, coba pelungguh mangkin. Bismillah. Bismillah. Pak. Nah. Padahal tulang sampai kesi ngulang. Coba bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu. Wa ilaikal mustaka. Wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu. Wa ilaikal mustaka. Wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Insyaallah hafal, nggih. Nah, lamun ndeqman apal, bareh Ustaz Sapradi teboyaq catatan. Nah. Niki doe adit saq terhindar dari sulit kance mengeluh. Nah, ye syarat sebab saq baruq niki. Diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, kemudian Rasulullah mengajarkan doa ini kepada para sahabat. Tajah cara lain. Ye doe Nabi Musa lain niki. Nggih. Nah. Wa man asbaha, kelanjutan balik. Wa man asbaha, masih ada waktu, Ustaz? Apa tutup niki saya? Wa man asbaha ay dakhala fis sabah li umurid dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'ala Allahi. Wa man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu faqad dhahaba sulusa dinih. Naudzubillah. Wa man asbaha, sai-sai saq bilang kelemaq. Ai dakhala fis sabah, tame waktu saq kelemaq aru, li umurid dunya hazinan. Sedih ruen eleq urusan dunie. Nah, niki. Faqad asbaha sakhitan 'ala Allah, ai wal ma'na min hazni ala umurid dunya, faqad ghadaba 'ala Allah li'annahu lam yurda bi qada'illah. Sai-sai saq kelemaq aru, wah, malik susah gati isiq urusan dunie, lantaran saq baruq mengeluh niki, nggih. Maka sungguhnya pade kenen maraq gedek tipaq ruen qada dan kadar Allah. Gedek eleq ruen ketetapan-ketetapan Allah. Niki nauzubillah. Lah, lamun neneq tergedek, nyalaq. Nyalaq, nggih. Nah, sehingga sampunan. Ya, sampai mengeluh pada pagi ini. "Wa man tawadha'a li ghaniyyin." Muq sai-sai saq merendahkan diri, tawadhu. Niki makna tawadhu itu. Merendahkan diri, seharusnya merendahkan diri niki kepada Allah. Tetapi, "Wa man tawadha'a li ghaniyyin." Sai-sai saq merendahkan diri eleq dengan saq sugih. Li ghinahu, karena mut boye ruen harte benda saq lueq, muq ite nyokot. Nah, niki. Siapapun yang merendahkan diri kepada orang kaya lantaran mut boye ruen harte benda saq sugih, faqad dhahaba sulusa min dini. Wah, telang due per telu bagian agame leq awak. Nauzubillah. Kembeq? Ndeq kanggo. Berembe-rembe ruen kesugih. Apakah kanggo takzim kepada sama manusia? Kanggo. Mbe tot kanggo takzim? Nah, niki lanjutan. Nggih. Ai li anna syariah. Karena sungguhnya syariat itu, ayyakuna ta'ziman nas li ajli salahihi wa li ajli ilmihi. Karena sungguhnya secara syariat kanggo saling hormati, takzim kepada sesama manusia, li ajli salahihi, lantaran amal atau akhlak saq solah, wa li ajli ilmihi, atau lantaran ilmu para ulama kita, tuan guru kita, masyayikh kita, wajib lamun hormat, kanggo lamun takzim di wilayah saniki. Duna ta'zimu li ajli malihi, ndeq napi hormat lantaran harte bende. Laguq kadang-kadang iye, wah tiang pelungguh sami niki lebih hormat tipaq dengan sugih ketimbang guru kadang-kadang. Takut tandeq tetanjak. Ampure. Adeq saq telang mangkin niki. Takut tandeq tetanjak, takut tandeq tundang kadang-kadang. Padahal lamun mate, oh, naq inget laloq. Ampure. Seringkali saq kace tao pade berunguqan, pade saling runguq rasan, kace pade jeleng. Jarang naraq saq sugih. Ibu Hajah misal, ampure nggih, ndeq napi menyinggung siapapun, contoh. Ibu Hajah misal, haji wah 21 kali, si sugih. Leq ranggut imen, selapuqan, kuding doang. Toloq petekinan sampai kelelek. Belengker isiq emas, sugih waraq. Subhanallah. Balen beleq belaq. Mobil mewah bejerete. Muq iye lantaran ite yaq nunduk lantaran hartanya. Telang agame. Nauzubillah. Siq takut yaq ndeq tetanjak, takut yaq ndeq terunguq, ndeq iye yaq jari runguq rasan. Coba indeng. Sai yaq mele genem lamun araq acare tiang pelungguh sami saq pade kace jeleng? Yaq mele ngejok kayuq dalem jangkih, kelaq kandoq, kelaq napi aran, beronas, terus yaq mele nggolam napi aran tepung yaq piaq jaje lamun araq care tat yaq begawe urip maupun pati, begawe merariq maupun begawe nyiwaq. Pade kace diriq. Mbe temaq daitan semel bayaq petelep imen oleq tepung emas doang. Den mungkin niki pasti pade kance, ye ngadu rugi lamun te sampai nunduk oleq julun dengan sugih. Harus bedoe masih jari harge diri. Ndeq te bedoe harte, mane-mane harge diri mu jagaq masih. Ndeq saq nyokor laloq. Nggih? Adeq saq bedoe kelas masih jari manusie, sengaq ndeq iye taoq kehormatan. Lemaq saq jari lelah, batur kace diriq saq taoq. Ati ndeq napi selapuqan niki, laguq cenderung meniki. Ndeq saq selapuqan masih lueq dengan saq solah sugih, laguq cenderungnya begitu. Den mele, termasuk saq laki. Sai yaq jari kali kubur mele, kire-kire pejabat kali am kubur. Wah, batur saq kancet saling ngoloq kadang. Saq kancet bebagi mako, bebagi rokok. Ye kaye peringet paling juluq jari kalian kubur, subhanallah. Paling lamun naq milu timan keluarge nganjeng doang leq atas. Nah, kurang dalem. Enggak nongkah. Kurang dalem doang ni. Jari beselekot muri imen, mantu ruen dengan. Dan niki. Sehingga rugi lamun tiaq nyokor lalo. Seharusnya semua itu kepada Allah Subhanahu wa Taala, kanggo saling hormat, li ajli solahihi, karena ye memang dengan soleh. Baru kanggo.